Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, özellikle kış aylarında yakamızı bırakmayan, o inatçı öksürüğe ve balgama karşı, benim mutfağımdan eksik olmayan şifalı bir formülü, kekik çayını anlatacağım. Kekik, o keskin ve ferah kokusuyla sadece yemeklerimize lezzet katmaz, aynı zamanda akciğerlerimizin en iyi dostudur. İçindeki timol denen o kıymetli madde, hem mikroplarla savaşmaya yardımcı olur, hem de en önemlisi, göğsümüzü yumuşatır, o yapışkan balgamın sökülmesini kolaylaştırır. O kimyasal öksürük şuruplarına sarılmadan önce, bu doğal şifayı bir deneyin. Bir fincan sıcak suyun içine, bir çay kaşığı kadar kuru kekik atın, üzerini kapatıp 10 dakika demlenmeye bırakın. Sonra süzüp içine birkaç damla da limon sıkın, dilerseniz bir çay kaşığı da bal ekleyin, bakın o öksürük nasıl da hafifliyor, göğsünüz nasıl da rahatlıyor. Doğa bize her derdin devasını sunar, yeter ki biz kıymetini bilelim.